Suku yang buek kecewa. Apo tu? Piliang, pai jo awak, nikah jo urang. Sip. Suku yang disukoi laki-laki. Apo tu? Caniago. Ceweknyo rancak, amaknyo kayo-kayo. Sip. Suku yang buek baper. Apo tu? Melayu. Mau bilang love you. Gue nggak perlu gaul, tapi semua anak gaul tau gue. Bang Udi. Bah, gas? Gas, gas. Yo. Aden ndak paralu cool, tapi anak cool tau jo den. Aden ndak perlu baper, karena semua orang lah baper. Awak ndak perlu manggombal, karena awak acok pandai gombal. Dia sudah menghindar, seharusnya kamu sadar, bukan malah mengejar. Di luar terlihat cengar-cengir, di dalam hati ketar-ketir. Aku tersakiti, kamu tersakiti, pada akhirnya kita saling menyakiti. Dulu kau ajak aku berjuang, sekarang kau malah pergi dengan yang lebih beruang. Biar orang tua tidak merestui kita, tapi Satpol PP menyatukan kita. Bang, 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 pacok ko patang. Oh, pacok. Oke deh, yo, yo. Awak, Pak, oi. Anak mah patang apa ya? Teruntuk Yola. Kalau putuih samo Uda tu, Diak, kalau barang-barang yang lah agiah tu jan mintak, Diak. Nak bakolor Uda tu ah. Ni agiahnyo untuak awaknyo ambiak yo. Teruntuk Putri, kak kelas wak, kalau ka sekolah tu, badak jan taba-taba nah, Kak. Ko lah samo kayak induak-induak pai ka pasa, badak-badak bareh lo tu. Teruntuk Suci, nan kamek bana, kalau naik ojek jo Uda, bayia juo lah, Dik. Iko lah sakik pinggang Uda manondo Honda. Minyak maha, Dik. Kalau murah, nak gero. Teruntuk Tika, kawan kampus wak, tolonglah kalau bonceng jo awak tu, awak jadi pacik, dak basi balakang tu doh. Kayak bonceng baru ah dia, kawan. Halo, Pak. Bimbingan, Pak. Eh, ndak bisa, awak sibuk, Pak. Eh, ka malam sajolah. Padusi yang indak pandang warna kulik, moro lasak jadian moro tanang mah. Padusi nak mandang isi dompet, batu sangka sajo jadian batu cincin mah. Padusi nak mandang fisik, rumah gadang den paketek. Padusi nio ngalah, kelok sambilan ni gabuangnyo kelok ampek mah. Eh, mande. Padusi nan nio ngalah. Arjo, wah. Pulang lah. Eh, lu sudah buek video lah dah? Buek video? Ya. Tu, Cah. Yang virtual akan kalah sama yang nyata. Sip. Yang bawa mawar akan kalah sama yang bawa mahar. Sip. Yang nangkong, cek lai. Ya, nangkong, cek lai. Yang setia akan kalah sama yang selalu ada. Sip. Suku yang disuko laki-laki. Patut. Caniago. Ceweknyo rancak-rancak, amaknyo kayo-kayo. Suku yang terkenal dengan good looking. Patut. Tanjuang, tampang rancak, iduang mancuang. Suku yang suko nembak urang. Sikumbang, siapkah adek jadi pacar abang? Awak suku tadi. Kambiang. Masak lah. Suku yang terkenal dengan fuckboy. Suku Jambak, jalan samo urang, jadian samo awak. Suku wak, Piliang. Pendek lah. Kurang panjang, pendek. Jangan sia-siakan hatimu untuk satu wanita, karena masih banyak wanita lain yang akan menyia-nyiakan hatimu. Jangan mau dimanfaatkan seseorang, Kalau bisa, kita yang memanfaatkan mereka. Jangan menyusahkan diri sendiri, karena kita bisa menyusahkan orang lain. Jika kamu tidak bisa jadi yang terbaik, maka jadilah yang terburuk. Jangan terlalu berharap kepada seseorang, karena belum tentu dia mengharapkanmu. Kamu sebenarnya berguna sebagai contoh kegagalan. Awak ni masuklah. Hiduplah seperti burung, walau dihina, masih tetap. Alah, alah, alah. Alun salasai doh. Alah, panek tangan. Eh, bah. Pulang lah, pulang. Urang Minang tu elok-elok, yang jahek tu kamu, yang ninggalin aku karano buruk. Urang Minang tu cadiak-cadiak, yang pakak tu kamu nyo. Lah jaleh nyo buayo, masih jo inyo. Urang Minang tu banyak, yang saketek tu raso picayo kamu jo aku. Weh, awak lah. Iyolah, Kai. Iyo. Urang Minang tu kareh-kareh. Yang garaga tu lun serepet, tet, tet. Aku beruntung bisa mengenalmu, tapi dia lebih beruntung dicintai olehmu. Lebih baik terjebak hujan daripada terjebak rasa nyaman yang ujung-ujungnya hanya sebatas teman. Jangan mudah untuk nyaman, karena nyaman hanya jebakan. Kuharap cintamu hanya untuk. Lah, parkir dah. Hah? Ndak, wak buek video, Bang. Iko buek video, parkir. Ndak masalah rumah awak situ. Di ma rumah dah? Eh, kok bago ah? Parkir ah. Eh, lah parkir deh. Parkir, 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 parkir. Di Minang ndak ado mama. Adonyo apo tu? Amak. Di Minang ndak ado paman. Adonyo apo tu? Adonyo mamak. Ado mamak. Di Minang ndak ado nenek. Adonyo apo tu? Adonyo anduang. Di Minang ndak ado papa. Adonyo apo tu? Abak. Di Minang ndak ado masjid. Adonyo masajik. Oh. Aman kan? Aman, aman, aman. Daerah penghasil Pak Boy. Lubuak Buayo. Kota yang jalannya mendaki. Di mana tu? Bukittinggi. Oh. Kota yang diinginkan semua orang. Pas nyaman. Daerah yang paling Daerah yang ndak pernah naik. Lubuak Binturun. Daerah yang paling sensitif. Daerah kewanitaan. Kawan den elok bana. Kalau den jatuah, inyo galak. Sip. Kawan den elok bana. Cewek den curhat, inyo nan mandangaan. Sip. Kawan den elok bana. Sanang jo ceweknyo, kalau galau, baru takana den. Sip. Yang punyo kawan akan kalah dengan yang ndak punyo kawan. Weh, awak nangih ah. Awak ado kawan tu ah. Ka patang tu, Bang. Ka patang tu. Eh, iyolah, patang masuak dah. Kau bisa menyembunyikan sedihmu di depan mereka, tapi tidak di saat kamu sendiri. Dulu mencari alasan untuk keluar rumah. Sekarang mencari alasan untuk tidak keluar rumah. Kita selalu bersama, tapi aku selalu merasa sendirian. Terkadang orang terdekat pun bisa menghancurkanmu. Dulu kau, senggol dong. Aku beruntung bisa mengenalmu, tapi dia lebih beruntung dicintai olehmu. Lebih baik terjebak hujan daripada terjebak rasa nyaman yang ujung-ujungnya hanya sebatas teman. Jangan mudah untuk nyaman, karena nyaman hanya jebakan. Kuharap cintamu hanya untuk. Lah, parkir dah. Hah? Ndak, wak buek video, Bang. Iko buek video, parkir. Ndak masalah rumah awak situ. Di ma rumah dah? Eh, kok bago ah? Parkir ah. Eh, lah parkir deh. Parkir, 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 parkir. Teruntuk Ayu, bukannyo Uda pilik bagi hotspot, tapi kok tiok ari mintak. Katonyo buka WA, kiro mandownload film Korea. Iya, hotspot oleh ai. Teruntuk Tiara, salero tu jan gadang bana. Kok ka habih nak gaya doh. Ko indak, pasan banyak-banyak. Nan ka mahabihan Uda yo nyo. Calilah lamo deko dan Uda. Teruntuk Windy, kalau bali baju thrift, ah, di Family salah. Di situ thriftnyo rancak-rancak, bajunyo keren-keren, ah, berkualitas lo tu, ah. Ado thrift cowok tu dah? Lai, Diak. Ah, di situ kini lah dulu tu cewek mode, ah, hargo terjangkau, ah, rancak-rancak lo mode, Diak. 100 ribu lepek 10 dah. Tu ah, nan manjua, nah, pijak jadi didik sih, ah. Eh, mana dia? Jikalau ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Padahal di rumah ado sumur. Kok di ladang kok kajan? Apo tu sih? Baco sih kau. Ladang. Iyo nak. Iyo nak. Pai mandi tang aia lah. Nah, tang aia lah mandi lah ya.